Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Nggih ngoten. Kula nek ndek murid kuatah, ndek santri kathah sing kiai nggih kathah. Ono kiai niku sowan kula, Gus, masjid iku ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangate ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok. Ya teng masjid. Dadi masjidé ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngarit ora ibadah? Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah? Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah? Kiye kok goblok ra karuan aja muni ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing nama baike kan kowe. Nek pengiran ra butuh iku, pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis aja kok mandek mergo itikaf ayo mending ngono. Kecewa lho. Wis bae ku piye dicapik ra ndukung. Padahal mek kula yo nyucup yo hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yo ngerti rai-rai ngono yo biasa wae, cara kula biasa. Tapi suwe-suwe yo sadar den. Bareng ngajak wong ora gelem, akhirnya sadar. Jebule ngandel jeneng nganggo sembang kula wis suwi wong luwih ngandel aku timbang kowe. Lah bento ta ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pangeran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape lara. Ape lara ape berobat ra iso. Nak larane emergensi astagfirullah minamikum taqabbal ya karim. Sajane semburu leren maling leren, copet leren, iku ape nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji iku ngambek wong alim kan, karena orang alim tuh yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan tuh sampai sahabat tuh gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63. Sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al-imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman tuh ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anit thariq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu tiang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid itu memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati wae. Nggo pacul, ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Akhirnya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Sing ape kerja ya ben kerja. Yang penting ora dadi germo, ora pengedar narkoba. Nah, itu ora kerja kang, perusakan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu ndak. Pengrusakan itu namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong wae nak ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane sing salah. Kok terus kesimpulannya nak ngono ora perlu ning masjid bar saiki. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada aktivitas timbang turu ning omah akhirnya ngaduk ibadah di masjid atau jaduk turun di masjid. Nah akhirnya daerah-daerah tertentu yang akeh ulama mesti masjidnya sepi, tak jamin. Jajal gitu loh nih Rembang, tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jauh kerja ya ibadah, ngernet ya ibadah, mulang ya ibadah. Akhirnya mau masjid pas tarawih. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional, bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi ya Rasulullah kita di rumah saja itu ya gelo. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya
Suatu saat dia sadar, intinya sadar. Terus sowan saya sadar, karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi teman sama saya. Tak omongin ini, cong, kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu sudah jadi problem bagi umat. Misalnya gini, ojo sampai, kenapa orang nyupir angkot demi nak mirno masjid, kenapa orang tugas satpam demi makmurno masjid. Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem, kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Ngendikane Nabi, setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ki Ramadan Gus tahun pisah, nosok njenengan ra setuju. Tak bukti kalau dia hadun nafsi tak tes. Ya wis aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir hadun nafsi enggak? Hadun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mergo pengurus takmire kepengin pas era ndekne tau pengajian geden. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian geden. Lah opo rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadzun nafsi, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkel loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apik ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apik ya umroh. Ya ora. Lha tenan kula raguyen. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek ade dhuwit luwih kekno cah yatim, kekno masjid, gak payu travel. Tapi dalile al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-akali itu ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik gak masalah, kita tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang diantara yang disebut itu nganti ana sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Ayat ahaduna syahwatahu wa huwa alaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Terus Nabi jawab, kata Nabi, "Faqih falawadu'a fi haramin akana alaihi wisrun." Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Terus kata Nabi, "Wa kadzalika," begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa? Paha. Terakhir Nabi ngendikan, "Takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik." Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarraka 'anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur wis gak ganggu wong. Iya. Paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau enggak mungkin kata Nabi takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, ora iso bajingan meneh. Nah, akhirnya masyhur anggere ana bajingan mati, kiai tenan yo. Saya nggih mayit niku, wong gak siap muni saya. Bajingan sih. Saya padahal ning atine kiai nek mati ya apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis
mati. Lu sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai ku apik matine ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku. Wonge lagi kiai ndake pinter maksudnya apik nggih niki. Ngomong keberatan. Ayo munafik. Ya sesuk kan wedi yo. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun tuh kita tidak siap. Wa wasa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Pendapat meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam tuh ini lebih apa? Baik. Karena tadi kebaikan tuh sekian bentuk. Bisa ulang kebaikan tuh sekian apa? Bentuk. Nah, kalau suwun misalnya sampean pengurus takmir masjid, aku pengen masjid rame ya enggak apa-apa. Itu memang bidang kamu. Tapi pastikan hati kamu ingin ramai itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua takmir. Bener-bener ingin masjid ini ramai. Bukan ketuanya rakwel lah. Tapi problemnya di Indonesia, anak ketuanya rakwel kok ngomong ambisi. Ora ketua kok degeraan. Angel urip kumpul wong angel. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang munafik. Yes, tapi ini sunnatullah mau apa? Di khilah-khilah sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah tidak bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Munafik itu mari dunya, apa? Seru. Wong itu ya kersane pangeran pun nang ngandel kula. Kabeh ning donya kabeh kersane pangeran. Ana wong kafir, ana munafik kabeh kersane pangeran. Kita kok nglakoni syariate. Mohon singkat cerita, Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan 1 bulan. Karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. Wa balaghatil qulubul hanajir. Itu orang-orang Islam pun sampai wa tadzunnuna billahi dzununa. Manane dzununa al-mukhtalifata kang selang-seling. Beda-beda. Manane bin nasri kadang yo yakin ditulung Allah, wal ya'si lan kadang wis putus asa. Jadi kadang ya umat imane, tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora. Tetep. Bareng wis 2 minggu. Ketoke ora ketok. Kaya wong latihan kiai. Wis kuwesuwen melarat tak wis. Ketoke kudu alih profesi itu terus. Itu ya enggak apa-apa, namanya manusia. Kados ning sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah, mereka wa tadzunnuna billahi dzununa. Manane ayil mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal ya'si putus asa ditulung pangeran. Mergo kewajo keadaan wis kacau bae. Hunalika ing dalam kono-kono panggonan ubtuliya den coba sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Ukhtu biru tegese den coba sapa al mukminun, dites sapa al mukminun. Liyata bayana fa dadi jelas sapa al mukhlis wong sing ikhlas min wiri sanging liyane mukhlis. Wa zulzilu lan den guncangna sapa al mukminun khurriku. Tegese diguncangna sapa al mukminun sidalan kelan guncangan saditan kang banget. Min siddatil fazai saking bangete kaget. Dhewe omong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot loh Kang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling apa di penjara, itu lewat pengadilan. Saya duwe jeda. Mboten dikepung wong kafir jan niatnya itu membunuh, ora usah liwat pengadilan, ora ono pengacara, ora ono penjara Kang. Niate umum. Kowe siap dikepung wong sing niate jan bunuh. Setelah membunuh ora ono urusan. Ngriyen ora ono HAM, ora ono negara, gak ada apa-apa. Sumpek. Oh sumpek. Mulane tiyang mukmin disebut hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita, wazkur idh yaqulul munafiqun. Wazkur lan ing sira Muhammad idh yaqulun nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik. Waladina laru akeh fi qulubihim kang iku tetep ing dalem atine ladina maradun te lara. Mana lara uduk fa'tiqadin tegese lemah etikad. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora janjeni ing kita sapa Allah wa rasuluhu lan utasane Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali muk bodoni tok batilan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Wes paling dibodoni. Coba
Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Wah itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang mau nonton. Ya tidak mangkal sama orang munafik, ya nggak panik, ya santai. Masyhur itu hadis. Malah Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu cek guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin Khandaq dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan apa? Manusia. Yang tadi orang mukmin tadi. Hanya waktu dzununa billahi dzununa. Ada panik yang kemudian menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mumpun nggih ngaji London di rungokno iki. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus Anda panik. Ndonga ta ora ya? Apa menisan ndonga husnul khotimah wae dadi sekaruan. Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu ndonga husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat li'ilai kalimah tillah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati seneng, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'ilai kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus kepengen mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Makanya cara Syekh Nawawi ra usah njuk ndonga mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya Kang, tapi masalah terus kowe ra iso mbelo Islam. Paham ya? Jadi misalnya kados pas ngaji ngeten kok digepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau maksud? Ya ora usah ndonga, wis pokoke ya Allah, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk la ilaha kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya, mati saat ini mohon keren, mumpung pas syahid, timbang mati pas demenan, sudah gitu aja tuh. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu tidak baik. Enggak tuh gale ke anak papat melawarat, terus donga Gusti kula dadi bapak ora ono gunane aduk mati wae. Wong zaman urip engel-engel wong meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas mlaratem wis finish. Dadi jumlah mlaratem wis entek ning Roh Mahfud itu. Sesuk wis kepala pas sampai finish malah kowe wis putus asa. Enggak boleh. Wis ora usah ndonga biasa wae. Ngerti-ngerti bojo seminggal anak minggat wis delok wae ora usah ndonga. Kok pinter ngerti nek aku ora kena deloki kok mulai. Berarti bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Misale ke melarat, ra iso nafake bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kula ora deloki kok mulai. Ngerti kalau ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong mung nganggo akale ora ngarah emosi. Ojo kok malah ngamuk. Wes ngerti nak malah tanggal mulai. Lah misale melok kowe terus ramangan mati kabeh. Ya apik mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter, wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu lah mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula kepengin bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho umpama Islam ngono ra indah napa? Kayak apa ini? Lho kula nulis kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin ndak. Teman seperti itu baik apa ndak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suku marak, nak melarat gak marak. Iku apik. Lah kok apik piye? Beb itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek melarat go delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah beb bener. Dadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok goblok. Aja kok delok iku nganggo nafsu. Misalnya Ruhin sugih di Alphard, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi. Ning di kafe sing larang.
Rono neh cek sugih. Wis medun tapi Sinova. Ayo Gus ngopi, cek cukup lah. Bareng wis rono melarat tukang bengkel buruwe wong cek pasti sentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditebdir ra seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar, apa melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah mesti yang terbaik. Mbok yo iman sing mulane iman anut ulama, aja anut omongan yang bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Wae wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sadonya kok dhek padha. Sugih wis parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nak ulama ra ngarah terjebak. Allah de sunah niku malah apik. Mergo kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugoi, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Isin gak kowe tau sugih di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buruhe wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan kowe. Ayo milih ndi ya. Makanya ilmu itu solusi ya. Mulane apik nek kanca melarat bakar ora usah dolani. Nek sake ya transferi kok aduh. Ora tapi ora usah dolani, titip-titipno tanggane to apa. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai ku apik. Oh apik banget. Bojoku pinter, di sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah Dek, gue ngurangi bebanku. Ya Mas wis tak pikir. Coba gang sakwulan ana surat rapak. Wis dinikmati ae. Surat rapak ya. Piye Dik karep piye Mas ketoke wis ra kuat di bojo aku wis pegatan. Ya ora masalah, sementing kono sing njaluk kan keren. Jadi kan tak takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Ngan kowe ring-ringakno hisab napa? Terus bojomu takok, "Kenapa seneng pegatan?" Dapat kalar nafkah ngene-ngene. Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat, kere pola. Kere napa? Pola. Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak pikiran takok, kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Mulane urip wis nikmati. Pokoke kabeh kodok kodare Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah bojo ngamuk wis dadekno motivasi, Kang ora usah seminar. Ngamuki terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh mati bojo ngamuk. Lah apa ke seminar motivator. Melok motivator ulung dari mana? Dari sapa mandi ngamuk. Misalnya seminar psikiater psikologi. Oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe Kang ora usah nekani psikiater. Bojo ayu teko ke disambut wayu adem dhewe. Lah apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot apa? Berarti bojo fungsine loro, nak ngamuk anggapnya motivator. Nak pas damai anggapnya psikiater. Nah, tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadzun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Ngo nak bojone lagi ramah rayu, dikarep dia maunya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling ape njaluk dhuwit mulane apian. Uteke elek. Mulane urip ora barokah. Wis antekno wiridan, ora ngarah dadi wali. Wis ora ngarah. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftare. Kan ketara kok geng wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wis wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Sing minimal wali nikah nek ada anak wedok wali nikah. Nek anak wedok sing bangga Kang berarti kowe wali. Nek anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake Fasekla yo wali. Mulane kula suwun Quran iku hebat ya. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan mereka spontan kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadzunnuna billahi dzununa. Iku mek pangeran dimaklumi disebut mu'huna lika betuliyal mukminuna
wal zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak komentar munafik, memang dari awal enggak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah Rasul paling bodoni. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai. Masyhur dengan tarikh-tarikh. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang enggak bisa di mikwal ya apa singgung ngedok watu mikwal bahasa Arab mikwal apa kan ganco apa? Ganco ya ganco. Nak pedang kan saifun, kalau ganco itu mikwal bahasa Arab napa? Al-mi'wal ya atau al-fa'su, kadang tarikh-tarikh fa'su napa? Ganco atau palu sing napa? Gede. Ya ganco lah. Ketika diganco itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat itu tidak bisa. Terus sampai ada yang enggak kuat, matur ya Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq tapi enggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta. Ganconya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah ya, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Itu Nabi itu senangane guyon. Dalam keadaan seperti itu guyon. Jong, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Delok le Muhammad tambah saraf. Kok iso nguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita-kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising saja enggak berani. Saking ketakutannya. Kok jare ape nguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad ya. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang enggak percaya karena teorinya enggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ya ada mukhal. Enggak toh, Indonesia saja banyak lah contoh seperti. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang enggak ketua partai, enggak anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Ya, tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa coba? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya enggak pati ya biasa wae nek di prestasi. Mergo kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngregani poin prestasine wong. Mergo kabeh ya iku ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Wong di tauhid itu kan kafir. Akhirnya bener kayak ulon rondo. Maksudnya rondo ya sawangan intelek tapi hatine tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi ora tau menelek. Sing menelek kula, tapi terkenal sahabat ku elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Surakoh namanya. Surakoh nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti saya itu melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi mbek guyu. Guyu sempet. Bayangno Surakoh sing paradok elek keriting kok nganggo mahkota. Masyhur itu. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi ku guyon.
Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar, singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rostam itu keplayon sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh delalas yang kono itu Suraka. Tinggu, orang tinggu sahabat dugu-yugu, tetep elek dalam nanya cerita, tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu, dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat. Dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur mungkin ana sing hafal nomor iki. Al hadis Susani an Yasar bin Ato an Ka'bil akhbar qala alamani abi Taurat illa sifron wahidan kana yaqtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi, ora kok ora menangi. Lahirane Mekah wis saiki bener wis. Hijrahane Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok ndi-ndi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Syam. Masuk Islam kan. Wah, singkat cerita mau tukul terus nama Ali Suraka. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu? Ora iso, Kang. Imanem sepiro? Diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Itu ajane cara akal sehat iki pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngekno bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ono. Nara ono dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri. Iki gak suami positive thinking kepada istri. Mulane kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama alim sampai sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya. Ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca iku ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong, didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya, mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca melarat iku kancane ora dolan ben ora ndelok wong melarat ben kok Nah yo sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nek isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngene gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Senam kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben anggap ae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono. Tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun tinggal Suraka. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertahtakan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraka, dia mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetep elek gue masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Dari Umar, ikhla ya Suraka. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah nek sing nganggo iku aku. Ayo sapa suksine akeh. Kowe do nyiksa to anak Nabi. Dawuh sok ben sing nganggo aku. Tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka. Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litam likaha.
Lha iku masyhur to. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar, inna maqala laka lital bisa walam yakul litamlika. Akhire Suraka wis menang kowe. Nah, tapi menawa gedune Suraka ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul, jadi perang luar biasa Rasulullah. Mulane ngaji ben ro, nggih wong ku ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi tapi tambah ngaji ku tambah napa? Iman. Mergo ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu guyon. Yo Nabi damuk bojo turu ning jaba iku biasa ya santai. Ngerti takok ya Rasulullah kenapa engkau ndak kirim bojo ngamuk? Ya apik wong wedok lagi ngamuk ya ben ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis umate to. Kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula tresno nggih. Mulane nak wonten kiai utawa tiyang saleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo, ra duwe dhuwit, utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa? Imane. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tazunnuna billahi dzununa niki jelas Imam Suyuti ngendikan apa al mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan, bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalika btuliyal mu'minuna wa zilzilu napa? Zilzalan sadida. Wa idz qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa taifatun sekelompok minhum saking wong munafik. Ail munafikin tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, hai penduduk Yatsrib. Ya ti Yatsrib ku ardul Madinah iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alamiyati krana faktor alam wa wasnil fi'li lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib iku alamiah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo dorobayat ribu. Sehingga dia ghairu apa munsharif. Lamu koma ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantese, ora ana manfaate lakum kedhi sira kabeh. Bidomil mim iklan domai mim wa fathiha lan fathai mim la maqama. Ela iqamata tegese ora ana mukim iku maujud wala makana talan ora ana posisi iku maujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinati sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik-munafik, wah kalau kondisi begini kita pulang saja. Diteruskan enggak prospek. Itu jenenge lamu koma lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi. Sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang dan itu cara zahir sahabatena cara zahir tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Wa kanu lan ana sapa munafiku kharaju iku wis kadung metu sapa para wong akeh ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabal ndekse gunung kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah lil kita li krana perang. Semulane dadi Nabi iku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku dituduhno posisi Khandaq sampai debate Nabi mek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena dadi kiai iku pokoke kudu ngempet. Go wong pendapate ra dinggo iku mesti gelo. Wong nabi wis wong mesti bener iku ketika wong munafik pendapate ra dinggo ya gelo, akhirnya dadi wong munafik. Lan kena dadi kiai pendapat ra dinggo iku wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot, ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero masjid. Itu kan nggak sambung. Mbok tentang niate apik ngurip-ngurip masjid, mbok setuju ngrusak tatanan agama kok dibatasi ibadah hanya di masjid.
Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya ya gremeng. Ya wes sunatullah ono wong gremeng. Ndak kuwate sepiro barno ra wes. Tapi ora usah gelo sampean terus mbok cap. Kandhani kiai ra ngandel ora usah biasa wae. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Engko antek dhewe-dhewe, sampeyan mati dhewe-dhewe. Sekarang engko ning swarga ta ning neraka biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi sing ora wong ra cocok, ndekne ketemu wong ra cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nek dicucup mah masyhur Salman Al Farisi nek dihormati ku mah. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi.